Tinna d l'umm tamezwarut, umbeɛd yemma-s, tajiddat lǧiha n tyemmat, umbeɛd xalti-tsen, s wamek i llan jidda-tsen s tama n yemma-tsen, umbeɛd baba-tsen, u hakada, ar taggara. Lqanun-agi amaynut. Beddlen, yettwabeddel lqanun usra deg useggas n 2005, asmi i t-ɛeddlen, beddlen ttertib-agi. Tura yuɣal ttertib, l'umm, umbeɛd ma yella l'umm tezweǧ neɣ ur tesɛi ara ccuruṭ n lḥaḍana, ti'ahel i wakken ad tṛebbi dderya-s, tilqa'iyan ad iruḥ ar baba-tsen, ad iruḥ ar wergaz, baba-s n lwacul-nni. Ma yella baba-s n lwacul-nni daɣen ur sen-izmir ara, neɣ tufa. Am wagi fehmeɣ, am akken yezmer ur sen-izmir ara, ad isemmeḥ i lḥeqq-is. Ma isemmeḥ di lḥeqq-is, ulac lmuckil. Yeɛni ɣas iɛlem tezweǧ, yeǧǧa dderya-s ar ɣur-s, ɣer tmeṭṭut-nni. Ur iruḥ ara ad iṭaleb s lḥeqq-is, ur iɛrif ara fell-as ddeɛwa bac ad s-ikkes lḥaḍana. D ayen normal, ad qqimen warraw-is, tebɣa ad ten-tawi ɣer uxxam n wergaz-is, tebɣa ad ten-teǧǧ ɣer yemma-s, neɣ weltma-s, akken tebɣa ad sen-texdem. Mais ukan argaz, yeɛni, min naḥya lqanun, bɣiɣ ad fkeɣ min naḥya lɛamaliya, ukan argaz-is amenzu, imi yesla tɛawed zzwaǧ, yezmer ad s-ikkes lḥaḍana. Ad irfeɛ ddeɛwa qaḍa'iyya fell-as, ad s-ten-yawi. Axaṭer ma tɛawed zzwaǧ, xlaṣ ad s-iruḥ lḥeqq-is. D netta ara ten-yawin, wernu mačči d yemma-s nettat, mačči d weltma-s, xaṭer nniɣ-d le code de la famille tura yefka lḥeqq, beɛd l'umm directement ad tas-d l'ab, baba-s n lwacul ad ten-yawi. Imi tɛawed zzwaǧ, ma yesmeḥ, Allahumma barik, ulac lickal, ma ur yesmiḥ ara, atan lḥaḍana ad truḥ ar ɣur-s. Wakken da yeqqim dani lḥaḍana, ayen yeɛnan lmeḥḍun. Wagi ay yilin ddaw leɛnaya n setti-s neɣ n baba-s neɣ n, acu gar lferq yellan gar teqcict d uqcic, xerṣum deg wayen yeɛnan leɛmer. Leɛmer akked yemma-s bac ad yeɣli wayagi. Netta yella lferq gar, yeɛni, ṭṭfel ma yella d aqcic neɣ d taqcict i yellan di lḥaḍana, une fois nessefreq wergaz d tmeṭṭut. Ma yella d aqcic, leɛmer-nsen. Yeqsed tfak lḥaḍana-ines, tfak, yeɛni, tɣimit-is ɣur yemma-s, tterbiya n yemma-s, asmi ara yebluɣ, ma yesɛu ɛalamat lbuluɣ, ad yuɣal ar baba-s. I 15 sna d asawen. Tura ma yesɛa ɛalamat lbuluɣ uqbel 15, ccerɛan i d-heddreɣ, mačči min naḥya lqanun, heddreɣ lǧanib lfiqhi. Asmi ara yesɛu ɛalamat lbuluɣ, ibleɣ, ad yuɣal ar baba-s. Axaṭer aqcic yeḥwaǧ ttrebga muɛeyyana. Ilaq ad yetturebbi s tirrugza, ad yetturebbi ɣef ufus n wergaz. Ma ad yili d abesṭuṭ, bṣeḥ yeḥwaǧ yemma-s, yeḥwaǧ lḥanan, yeḥwaǧ lɛaṭifa, yeḥwaǧ ma ad s-yettwilhan. Mais ma ad yaweḍ un certain âge, lɛumr muɛeyyan, s lbuluɣ, ilaq ad yuɣal ar baba-s bac ad itkewwen, ad tkun yergaz, yeɛni tedda d wergaz. Par contre, taqcict teḥwaǧ akteṛ yemma-s. Wa kan, c'est vrai, amqcic am teqcict ḥwaǧen yemma-tsen, ḥwaǧen baba-tsen. Walakin yella newɛ min ixtilaf, taqcict, lḥaḍana-ines, alamma d ass-n ad tezweǧ, ad truḥ s axxam n wergaz-is, ɛend lmalikiya, yeɛni ɛla lmadhab lmaliki, matalan, ɛawtani di Lezzayer, lḥaḍana n teqcict ad tekfu asmi ara tezweǧ, wa teddu ɣer uxxam n wergaz-is, tfuk lḥaḍana-ines. Ama n yemma-s, ama n baba-s, tettuɣal, yeɛni, ɣer ufus n wergaz-is. Lqanun llan d acu d-iqqar? Iqqar-d aqcic tesqeṭ lḥaḍana-ines asmi ara d-yaweḍ 10 snin deg leɛmer-is, yezmer lqaḍi ad s-ikemmel arma d 16 sna, ma tella kra n lmeṣlaḥa neɣ ḍḍarura. Matalan, ad yili yehlek, ukan ad yuɣal ar baba-s, ulac ma ad iqumen s-yes. Donc, ukan ad iqqim ar yemma-s axir, teɛtani bihi akteṛ, yeɛni ad tqum s-yes akteṛ. Neɣ matalan yennum leqraya deg umkan muɛeyyan, deg, bon, deg CEM, l'âge, yeɛni, généralement deg primaire neɣ deg CEM, ukan ad ibeddel l'école, ad s-txerreb akk leqraya-s. Yeɛni, ttaḥṣil-ines lmedrasi ad iruḥ zik-sent. Netta iḥedd, yeɛni, lmaṣaleḥ, bac i ibennu lqaḍi lḥukm-ines, ma iwala aqcic-nni ad inṭer min naḥya leqraya, neɣ yehlek, iwjeb ad teqqim yemma-s ar ɣur-s ad teqqim s-yes, d ayini ur s-itekkes ara lḥaḍana i l'umm ɣas yewweḍ 10 snin. Yezmer ad s-d-irnu alma yelḥeq 16 sna. S wamek imaren ad yuɣal ar baba-s. Ma yella d taqcict, ass-agi lqanun iqqar-d, lmadda tis 65 min qanun l'usra, teqqar taqcict asmi ad taweḍ sin zzawaj. Sin zzawaj ɛla ḥsab lmadda 7 min qanun l'usra huwa 19 sana. Asmi ad taweḍ di leɛmer-is 19 sana, ad tuɣal ar baba-s. Ma yella deg tcerɛit, alma tezweǧ, truḥ s axxam-is, s wamek tesqeṭ lḥaḍana. D wa i d lferq gar uqcic akked teqcict binisba i sin lḥaḍana. Yella yiwen sswal, yiwen gma-tneɣ yesteqsay, meɛna yettaǧǧa iṣurdiyen-ines i lbankat akka, ɣef l'intérêt i d-ttaken akkenni, netta ḥseb icukk-it, ihubba ayen-nni, yenna-k hal iǧuz ad tṣeddqeɣ s wayagi i d-yetteffɣen deg iṣurdiyen-agi, l'intérêt, ad rzeɣ tura deg-s. Tezwara les intérêts-yini, yeɛni ad issers umdan idrimen-is deg lbanka, d usrus i ten-issers, yesser-iten. Qal yuggad, yesɛa mebleɣ kabir, ur yezmir ad t-yeǧǧ deg uxxam, yuggad imkurḍa, ruḥ issers deg la banque. Yeɛni ccɣel ḥalat ḍarura, yezmer ad issers idrimen-is deg lbank i yettɛamalen s les intérêts. Tura ma d-nessas netta mačči lɣaraḍ-is bac ad d-yawi les intérêts, lfayda-nni ttaken akken sanawiya, ma d useggas. Yejmeɛ-iten kan dinna. Mais yezmer ad idemandi les intérêts. Asmi ara ten-idemandi fi nihayat ssana di useggas, ad s-d-fken nisba muɛeyyana, lbank amek i yettmeɛna s lpursantaj-ines, mi ara s-d-fken idrimen-nni, tazwara, ur yeǧǧuz ara ad ten-yečč netta. Axaṭer idrimen-aya usan-as-d mebla ttaɛawun neɣ lkasb neɣ mačči s kra n lqesd, yeǧǧuz. Tura iɛetteb iman-is fell-as. Iɛetteb iman-is. Donc, tiyi d rriba. Fi ḥukm, yeɛni, aɣlabiya lfuqaha nnan-ak d rriba. Ur yeǧǧuz ara ad ten, ɣas ijbed-iten, ur yeǧǧuz ara ad ten-iṣerref f tarwa-ines, neɣ f tmeṭṭut-is, neɣ f leɛmer-is. Walakin acu ad ixdem yes-sen? Ad iẓer kra yiwen d ameɣbun, d lfaqir, yeɛni d aẓawali, ur yesɛi kra, ad iruḥ ad sen-ifk. Mi ara sen-ifk, mačči ɛla asas annahu ṣṣadaqa, li'anna Allah ɛazza wa jall ṭayyib la yaqbalu illa ṭayyiba. Mačči amdan ad iṣeddeq, ilaq ad iṣeddeq s lḥaǧa taḥlalt bac ad s-taweḍ, ad yesɛu lajer. Ur yettruḥ ara matalan ad d-yaker ad iṣeddeq. Ur s-tewwiḍ ara ṣṣadaqa-nni. Akken nefs madam idrimen-agi d iḥramen fell-as, ttwaḥermen, ur yesɛi ara lajer n ṣṣadaqa. Walakin ad ten-id-iddem, ad ten-ifk i ḥedd deg yimdanen. Xerṣum ad sfayden wiyaḍ. Ad sfayden deg-s wiyaḍ. Ur ten-yettaǧǧa ara kan akken. Ur ten-yettaǧǧa ara kan akka ad ruḥen swa d lbanka-nni. Bon, yezmer ur ten-yesdumandi wara. Ur ten-d-yettawi ara, ur ten-yeǧǧa dinna, ad ten-awin wintaha lamer. Mais ma yejbed-iten, ad iruḥ ad ten-ifk i ḥedd i ixuṣṣen, neɣ i kra n lǧiha kayen n laytam, neɣ lmenfaɛa lɛamma, mais ulac deg-s lajer, axaṭer malun ḥaram. Wa ṣṣadaqa, Allah ɛazza wa jall, amek i d-yenna, ṭayyib la yaqbalu illa ṭayyiba. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, a duktura. Ssual aneggaru, yiwen n gma-tneɣ yezweǧ, yebra amezwaru. Ɛin lbaynuna ṣṣuɣra, ṭalaq lbayin i tmeṭṭut-is. Walakin i teswiɛt-nni n lɛidda, yekteb Rebbi, tewweḍ leɛfu Rebbi, tameṭṭut-agi-ines. Tameṭṭut-agi-ines, iban tesɛa lḥeqq-is i cci n wayen i d-yeǧǧa baba-s. Imi iruḥ ad iḍleb lḥeqq-is-agi, kkren-d waytmaten-is, tebriḍ-as, ur tesɛiḍ ara lḥeqq wayagi, yerna walaw lɛidda-nni ur tfuk ara, acu teqqar ccerɛit deg wayagi? Tura ilaq ad nferreq, ad nmeyyez gar ṭṭalaq-agi s-ibra, ma tikkelt tamenzut kan i s-ibra, ma yella ṭṭalaq rǧɛi. Donc, yeɛni, yezmer ad tt-id-yerr ɣer lɛeṣma-ines mebla ma Ɛla ḥsab i fehmeɣ, ṭṭalaq rǧɛi. Ṭṭalaq rǧɛi. Yeɛni, yenna-yas briɣ-am, tfuk lɛidda. Yenna-yas briɣ-am, ad tebdu ad teḥseb lɛidda-ines. Wussan-nni lɛidda mazal ur kfin ara, temmut. Argaz-a yettayal ad yawi lwert, lḥeqq-is deg ttarika n tmeṭṭut-nni. Ama ayen i d-teǧǧa, ama d ddheb, ama d idrimen, ama d lqwaɛi, ay cci-ines akk i d-teǧǧa tmeṭṭut-nni, yettayal wergaz-ayi. Axaṭer lɛidda f ṭṭalaq rreǧɛi تعتبر في حكم الزوجية، mazal-itt d tameṭṭut-is. Ur teffiɣ ara, ɣas ukan mazal-itt d lḥeyy, yezmer ad tt-yerr ɣer lɛeṣma-ines. Ad tt-yerr, yeɛni, ɣer yiri-ines, d tameṭṭut-is. Donc, yettayal. Ma d nutni sgumman ad s-fken lḥeqq-is, ur ttayalen ara, yeɛni, ur sen-yeǧǧuz ara. Nutni ad awin, bien sûr, la part-nsen, mais argaz-is ad yawi thumun, ma tesɛa dderya yid-s, ma tesɛa ara, semḥ-iyi, ad yawi rrubuɛ, ma tesɛa dderya tmeṭṭut-nni, ma yella ur tesɛi ara dderya, ad yawi nneṣf ttarika. Ayen i d-iqqimen, ad t-awin watmaten n tmeṭṭut-ayi. Donc, madam ṭṭalaq rǧɛi, yettayal ad yawi ttarika. Ma yella ṭṭalaq ba'in, ama baynuna suɣra, neɣ baynuna kubra, ur yettayal ara ad tt-iwerret. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, duktura, xerṣum i sswalat-agi i d-yettaken tafat i kra n temsalt i iceɣben tamettit, i iceɣben tawacult, i iceɣben lmujtamaɛ, yerna ttḥiran lɣaci anda d-afen lewjab imeɛnen, iweqmen, i iweḍḥen, am wakkagi i d-telḥeq akka. I tikkelt, ncallah, ur nettɛeṭṭil ara ad d-uɣaleḍ ɣer nnuba-agi. Aytmaten, qbel ad nsali nnuba-nneɣ, ad nesmekti daymen l'adresse l'email tvcap@ntv.dz. Ad ken-ncekker ddeqs ddeqs ɣef leɛnaya i d-terram mliḥ i nnuba-agi. U ncallah Rebbi ad ɣ-id-yefk nniya d lixlaṣ bac ad nkemmel deg ubrid-agi, yerna ad d-yefk afud s tin tussna, s tin ṣṣwab, s tin lmeɛqul. Ad nemlil i nnuba i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.